Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan. Al-hadir ma'aman salla alaihi fi kulli zaman wa makan. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma ya mu'allima Ibrahim 'allimna, ya mufahhima Sulaiman fahimna. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا. أعطنا محبتك ومعرفتك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah SWT dengan limpah kurnia taufik hidayah yang telah diperkenankan kita bertemu dalam halaqah pengajian kitab Al-Hikam yang kita selalu adakan di Masjid Al-Istighfar pada Khamis malam Jumaat, dan inilah merupakan pada malam ini merupakan hari yang pertama daripada 1 hari bulan Syakban yang bertepatan pada malam Jumaat pada malam ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berkatkan kita dalam bulan Syakban ini dan sampaikan kita pada bulan Ramadan dalam sihat walafiat, dalam amal dan ibadat, dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya tuan-tuan dan puan-puan semua, apa khabar? Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur dalam sihat walafiat, disembuhkan semua penyakit, dikabulkan sekalian hajat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dan dibuangkan penyakit-penyakit yang bahaya dan semua penyakit-penyakit yang kita bimbangkan hari ini daripada diri kita, keluarga kita dan juga masyarakat kita dan negara kita dan di mana-mana juga manusia berada, dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, alhamdulillah kita walaupun dalam keadaan serba kekurangan zaman hari ini, dengan masjid-masjid kita ditutup kerana untuk menjaga keselamatan kepada semua kita masyarakat Islam dan yang bukan Islam, dan juga dengan keadaan kita tak dapat mengadakan kuliah di masjid, namun ini juga merupakan satu alternatif bagaimana dakwah Islam tu dapat kita sampaikan, iaitulah dengan mengadakan live streaming yang sekarang para jemaah mengikutinya. Jadi kepada para jemaah yang mengikutinya pelajaran kita ini di saat ini, kami harap dapatlah para jemaah mengikutinya dengan penuh adab. Seperti mana kalau kita di dalam masjid, bukanlah dengan cara kita ikut suka-suka, dengan pakaian yang tidak sempurna, dengan kita makan minum, dengan kita bergelak ketawa. Jangan. Kenapa? Kerana pengajian kita ini merupakan pengajian ilmu agama. Pengajian ilmu agama tu ada di dalamnya ayat-ayat Allah yang dibaca dan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan, dan juga kata-kata para alim-alim ulama dan nasihat-nasihat yang berguna. Jadi kalau sekiranya kita tidak mempunyai adab dalam kita mengikuti pengajian ini, walaupun kita di rumah melalui live streaming yang kita sedang saksikan ini, maka tidaklah mendapatkan keberkahannya. Sebab ilmu ini adalah ilmu Allah. Apabila kita tidak menghargai atau tidak menghormati akan ilmu itu, maka tak adalah dapat kita ilmu itu keberkahannya. Hanya kita dapat informasi tapi tak dapat masuk ke dalam hati dan tak dapat kita menghayatinya untuk menjadi amalan diri kita. Jadi saya mohon kepada para sekalian, para hadirin yang mengikuti program ini maupun di mana-mana berada, kita betulkan niat kita. Kita nak mengikuti program ini kerana kita nak mencari keridhaan Allah, untuk kita dapat beramal dengan amalan yang dikehendaki oleh Allah, dan demikian pula dengan adab-adab kita yang betul, pakaian kita yang sempurna, bukanlah mesti kita seperti dalam solat kalau orang perempuan nak betul-betul aurat, tapi sekurang-kurangnya pakaian yang sempurna yang baik seperti kalau kita berada depan saudara-saudara kita.
Dan demikian pula kalau yang bagusnya kita tidaklah makan minum sambil-sambil kita tengok ya, supaya jangan kita jadi orang yang kurang adab dalam kita mendengarkan apa yang akan disampaikan. Apa yang Allah Taala mengatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa idzal quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila dibacakan ayat-ayat Quran, fa ansitu, hendaklah kamu diam. Hendaklah kamu perhatikan apa yang dibaca. Mudah-mudahan kamu mendapat rahmatnya. Jadi itulah dia para jemaah sekalian. Ya para jemaah sekalian, alhamdulillah, syukur pada Allah Taala. Dalam usaha yang kecil ini mudah-mudahan dapat kita menyambung kembali pengajian kita yang telah tertinggal selama 2 minggu yang lepas ya. Seminggu yang lepas. Mungkin insya-Allah kalau masih lagi masjid kita ditutup, masih lagi tak ada boleh kita buat pengajian di dalamnya, maka kita akan teruskan program ini seperti mana kita setiap pada Khamis malam Jumaat. Kepada mereka yang mengikuti program ini walaupun tidak mengikuti pengajian di Masjid Al-Istighfar, mereka boleh teruskan mengikuti program ini kerana apa yang kita akan baca dia merupakan sebagai ilmu dan untuk dapatkan kita manfaatnya kepada setiap mereka yang mengikuti program ini insya-Allah. Baiklah, untuk kita menyambung pengajian kitab Al-Hikam yang telah pun kita lalui di Masjid Al-Istighfar, di mana pada pelajaran kita yang terakhir kita telah sampai di muka suratnya ke-45. Ya, kita telah sampai muka surat yang 45 dengan tajuk tujuan doa permintaan. Tujuan doa permintaan. Ini telah pun kita baca sedikit daripadanya. Tapi sebagai untuk kita memperbaharui dan mengingatkan kembali apa yang telah kita baca, maka saya mulakan kembali dengan tajuk ini daripada asal, daripada awalnya, tujuan doa permintaan di muka surat 45. Kemungkinan ada yang mendapatkan kitab yang baru, muka suratnya berbeza, tetapi pokoknya tajuk itu sama. Mungkin muka suratnya 43 agaknya, Allahu alam. Tapi dalam buku lama saya ni ialah buku cetakan lama, muka surat 45. Pada kalam hikmah yang ke-29. Kalam hikmah yang ke-29. Ya, para jemaah sekalian dihayati rahimakumullah. Jadi dalam kita berdoa kepada Allah Ta'ala, kita perlu ada adab. Sebab doa itu merupakan satu ibadah. Jadi sesuatu ibadah itu perlu ada adab. Jadi begitulah juga dalam kita berdoa kepada Allah, kita perlu ada adab. Dan apakah dia adab-adab itu? Dan apakah patutnya kita ada dalam hati kita? Itulah yang nak disampaikan oleh Al-Imam Ibn Atha'illah Iskandari rahimahullah ta'ala. Beliau ini seorang wali Allah dan seorang ulama'. Masya Allah, tabarakallah ya. Kitab Hikam ni yang telah ditulisnya merupakan petunjuk ilmu daripada Allah SWT yang bersesuaian dengan dasar-dasar syariat Al-Quran dan hadis, ijma' dan qiyas. Jadi dengan itu ia merupakan satu penyampaian yang sangat baik dan masuk dalam hati kita. Kemungkinan ada pada kita yang terlepas pandang, tidak mengetahui akan adab-adab ini, maka baiklah mengikuti apa yang sedang kita bicarakan. Ya, kita mulakan dengan membaca daripada matan kitab Hikam ini, di mana berkata Imam Ibn Atha'illah Iskandari rahimahullah ta'ala, semoga Allah Ta'ala meninggikan darjatnya dan juga menerima amalannya dan merahmati rohnya dan melimpahkan barakah ilmunya kepada kita. Dan demikian juga kepada penterjemah kitab ini, semoga Allah Ta'ala juga tinggikan darjatnya dan memberikan dia rahmatnya dan juga melimpahkan keberkahan ilmu kepada kita, kepada dua-dua guru kita itu kita hadiahkan suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pada kalam hikmah yang ke-29, qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bikum fid darani amin. Talabuka minhu ittihamun lahu wa talabuka lahu ghaibatun anhu minka wa talabuka li ghairihi li qillati hayaika minhu wa talabuka min ghairihi li wujudi bu'dika anhu. Artinya, permintaanmu dari Allah mengandungi pengertian menuduh Allah
khawatir tidak memberi kepadamu. Dan permintaanmu kepada Allah supaya mendekatkan dirimu kepadanya, berarti engkau masih merasa jauh daripadanya. Dan permintaanmu untuk selain Allah, untuk mencapai kedudukan dunia akhirat, membuktikan tiada malumu kepada Allah. Dan permintaanmu kepada sesuatu selain dari Allah, menunjukkan jauhnya kau daripada Allah. Itulah terjemahan daripada 4 rangkapan di dalam satu kalam hikmah itu. Kita pergi satu persatu dahulu, ya. Talabuka minhu ittihamun lahu, iaitu permintaanmu daripada Allah mengandungi pengertian menuduh Allah, khawatir tidak memberi kepadamu. Jadi itu rangkapan yang pertama. Jadi apa maksud daripada rangkapan pertama itu? Kita memohon kepada Allah Ta'ala mengandungi pengertian menuduh Allah, khawatir tidak memberi kepadamu. Kenapa pula kita ada kandungan dalam doa itu menuduh Allah, khawatir tidak memberi kepada kita. Inilah merupakan sebahagian daripada perkara yang berlaku pada orang ramai. Maaf. Kadang-kadang bila kita berdoa ni, kita mendoa hajat-hajat kita untuk dikabulkan Allah, seolah-olah Allah tak tahu apa yang berlaku pada diri kita. Dan kita minta pada Allah, kita nak pastikan supaya Allah tu terimalah doa kita dan kabulkan permintaan kita dan sampaikan hajat kita. Inilah yang dimaksudkan oleh Al-Imam bin Athaillah ni, seolah-olah kita ni menuduh Allah. Menuduh apa? Menuduh yang Allah Ta'ala tidak tahu keadaan kita. Yang Allah Ta'ala tidak tahu apakah hajat kita. Allah Ta'ala tidak tahu apakah keperluan kita. Sebagai buktinya sekarang ini, kita dalam masalah penyakit coronavirus. Doa tidak salah. Doa mukhul ibadah. Doa itu adalah otaknya ibadah. Doa silahul mukmin. Doa itu adalah senjata orang beriman. Tetapi hati kita kepada Allah. Allah tahu tak apa yang berlaku pada diri kita? Allah tahu. Jadi kalau sekiranya Allah Ta'ala tahu apa yang berlaku pada diri kita, kita doa pada Allah sebagai tanda ubudiyah. Sebagai tanda perhambaan diri kita kepada Allah. Ud'uni astajib lakum. Apa Allah kata? Mohonlah padaku, aku perkenankan. Jadi dalam masa kita berdoa pada Allah Ta'ala tu, kita berdoa dengan mengharapkan rahmat Allah. Dan bukan kita berdoa dalam keadaan kita memastikan mesti Allah kabulkan doa kita ini. Memastikan mesti Allah tunaikan hajat kita. Bukan begitu. Kenapa? Sebab kita hamba. Dialah Allah. Dan dialah lebih mengetahui apa yang baik untuk kita dan apa yang tak baik untuk kita. Seperti sekarang penyakit yang kita nampak sekarang ini. Pada zahirnya, kita susah, kita sakit, kita tak boleh bergerak ke sana sini secara bebas seperti dahulu. Dah tak boleh lagi tempat-tempat keramaian, majlis-majlis perkahwinan pun tak boleh ada lagi. Sebab sementara inilah, masjid-masjid kita ditutup. Pada zahirnya kita tak dapat tambah ibadat. Pada zahirnya. Tetapi Allah lebih mengetahui. Apa kata Allah Ta'ala? وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُ شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Sadaqallahul azim. Ada kemungkinan yang kamu tak suka, tapi itu baik untuk kamu. Ada kemungkinan yang kamu suka, tapi itu tak baik untuk kamu. Kenapa? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah yang tahu dan kamu tidak tahu. Sebab itulah dalam perkara ini, khususnya dalam masalah wabak tahun ini, ataupun wabak yang merebak, yang menular, yang kita hadapi sekarang COVID-19 ni. Memang pada zahirnya kita ketakutan, kebimbangan. Dan memang zahirnya kita dalam kesusahan. Ekonomi kita pun dalam kesempitan. Banyak masalah-masalah kita hadapi. Tetapi kita tak tahu mungkin itu satu kebaikan. Pernah Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, dia bertanya kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah,
Akhbirni 'anit ta'un. Beritahulah kepada kami perihal apa tu ta'un. Apakah dia punya implikasinya dan sebagainya. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menjawab, huwa azab Allah. Itu memang azab Allah kepada siapa yang Allah Taala kehendaki. Jadi bukan semua orang yang terkena, tapi siapa yang Allah Taala kehendaki terkena. Tapi itu merupakan azab kepada siapa yang tak mengambil manfaat daripadanya. Tapi siapa yang dapat manfaat daripada penyakit taun ini? Penyakit yang menular. Apa manfaat, Ustaz? Ya. Iaitulah Nabi berkata, wa rahmatun lil mu'minin. Penyakit taun ini, penyakit yang menular ini, penyakit coronavirus ini, COVID-19 ini, adalah rahmat kepada orang yang beriman. Macam mana pula jadi rahmat pada orang beriman? Rahmat dapat pahala, mendapat kebaikan. Mungkin pada zahirnya dia dalam keadaan kesusahan, kesakitan, kesempitan hidup. Tapi dia menjadi rahmat kerana dengan adanya kesusahan itu yang kita lah hadapi dengan sabar, dengan kita reza, maka Allah Ta'ala ampunkan dosa kita. Ini satu kelebihan. Sebab ada dosa yang tak terampun melainkan dengan kita sabar, dengan malapetaka yang terkena pada kita. Dalam suatu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu pada kita, kalaulah seorang mukmin itu tercocok dengan satu selumbah jarum di kakinya, aduh sakit. Pada zahirnya itu luka, sakit. Tapi Nabi mengatakan Allah Ta'ala ampunkan dosanya. Jadi Allah nak ampunkan dosa kita. Dosa kita ni, Masya Allah, kita sendiri tahu siapa kita. Balil insanu ala nafsihi basirah. Bahkan setiap insan atas dirinya lebih mengetahui. Orang ramai tengok kita, wah bagus dia semayang, wah bagus dia pergi haji, wah bagus dia tutup aurat, wah bagus dia belajar agama. Itu zahir. Tapi hakikatnya dalam diri kita, bila kita dia di rumah kita, bila kita berseorangan, Allah saja tahu apa yang kita lakukan. Allah Ta'ala tahu apa dalam hati kita. Allah Ta'ala tahu apa yang mata kita melihat. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Allah mengetahui apa yang dikhianati oleh mata yang melihat. Kita melihat gambar-gambar maksiat, kita melihat aurat-aurat, kita melihat perkara yang tak sepatut kita lihat. Wa ma tukhfis sudur, dan apa yang tersembunyi dalam hati kita. Kita buat ibadat, tapi kita rasa riak, kita rasa ujub, kita rasa kita lebih baik pada orang. Allah, dosa kita banyak sangat tuan-tuan dan puan-puan. Orang melihat kita sahaja yang baik, tapi Allah tutupkan kejahatan kita. Syukurlah ya Allah, tutupkanlah kaiban kami di dunia dan juga di akhirat ya Allah. Janganlah kau bukakan kaiban kami depan manusia, malu kami ya Allah. Terima kasih ya Allah, Engkau mempaparkan kebaikan kami, tapi Engkau menutupkan keaiban, Kau mempaparkan kebaikan kami, tapi Kau menutupkan keaiban kami ya Allah. Lakal hamdu wa lakal syukru ya Allah, ya Rabbal Alamin. Kita syukur pada Allah. Allah begitu baik tuan-tuan. Arhamur Rahimin. Maha pengasih yang maha penyayang. Jadi Allah Ta'ala tidak mahu kita kembali ke akhirat dengan buat dosa. Sehingga ada riwayat hadis mengatakan bahawa bila manusia beriman ni ditimpa dengan kesusahan demi satu kesusahan dengan satu kesusahan, Allah nak cuci dosa-dosanya, sehingga bila dia balik akhirat dah tak ada lagi dosanya, terus masuk ke syurga. Kan alangkah nikmatnya. Susah kita kat dunia ni berapa lama? Katakan kita sakit, berapa lama kita sakit? Katakan kita miskin, berapa lama kita miskin? 1000 tahun? Tak ada. 100 tahun pun belum tahu lagi. Memanglah kalau ikut zaman sekarang tak ada sampai sana. Kalau ada pun mungkin 1-2 itu pun sangat-sangat sedikit. Tapi biasa-biasa umur kita 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, itu pun dah terlalu banyak. Dan tak mustahil juga kalau masa muda kita yang 30 tahun, yang 40 tahun pun kembali kepada Allah. Kita tengok dengan ada penyakit yang ada sekarang ni, kadang umurnya pun tak sampai 40 tahun sudah balik pada Allah. Jadi kalaulah susahnya sedikit, tapi akhirat tu Allah terus bawa pergi ke syurga, alhamdulillah. Itu satu nikmat yang besar. Allah selamatkan dari segala bahaya di akhirat dengan sedikit susah di dunia. Mana kita nak? Susah kat sikit, susahnya sedikit, kesenangannya seterusnya, ataupun
Senang yang seterusnya ataupun senang yang sedikit tapi susah yang seterusnya. Kita senang. Dengan kita senang, kita sihat, na'udzubillah, kita lupa kepada Allah. Sembahyang kita pun kita lewatkan. Kadang maksiat pun bermaharajalela. Dengan dosa mata, dosa telinga, kaki, tangan, harta kita dapatkan dengan cara yang tak betul. Akhirnya dosa-dosa ini kita kumpul. Na'udzubillah, senangnya 60 tahun, 40 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Lepas tu na'udzubillah ke dalam neraka Jahannam. Satu hari dalam neraka, yauma 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Satu hari dalam neraka seperti 1000 tahun kamu di dunia. Gambarkan, umur kita tak sampai 1000 tahun, 100 tahun pun tidak. Tapi itu baru kalau satu hari. Kalaulah dosa kecilnya satu hari, balasannya dalam neraka. Na'udzubillah, seperti 1000 tahun dalam dunia. Bagaimana lagi kalau dosa itu na'udzubillah, Masya Allah, berkoyan-koyan. Sepanjang hidupnya dengan penuh kelalaian, dengan kesenangan, dengan tak pedulikan hukum Allah. Tak tahu bagaimana lagi. Jadi sebenarnya dengan adanya musibah ini, penyakit ini, zahirnya memang azab. Itu pada zahirnya memang kita tak nafikan. Tetapi dia merupakan rahmat. Ini siapa yang kata? Rasulullah SAW kata. Rahmatun lil mu'minin. Rahmat bagi orang beriman. Bagi orang beriman. Tapi siapa dia orang beriman yang dapat rahmat itu? Sabiran, yang sabar. Yang sabar, duduk dalam rumahnya. Sabar dia menghadapi ujian. Sabar dia dengan apa yang telah berlaku. Jatuh sakit atau kesusahan ekonomi, dia reda, dia sabar. Sabar ini sangatlah merupakan pahala yang besar. Sebab Allah Ta'ala janji dalam Quran, 3 jenis golongan yang Allah berserta dengan mereka. Siapa dia? Innallaha ma'al muttaqin, Allah berserta dengan orang bertakwa. Innallaha ma'al muhsinin, Allah berserta dengan orang yang berbuat baik. Innallaha ma'as sabirin, Allah berserta dengan orang yang sabar. Jadi orang yang sabar ni dekat dengan Allah, subhanallah. Tapi sabar tu pada saat yang pertama kita terkena musibah tersebut. Bukan pada dah masa dah lama, dah lali dah, tak apalah aku sabar. Bukan begitu. Satu orang, na'udzubillah, terjatuh. Maupun jatuh sendiri ke, aksiden ke, ataupun kecelakaan berlaku pada rumah dia ke, atau anak dia ke. Apa dia kata? Orang yang beriman, allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang yang sabar itu apabila terkena musibah, mereka mengatakan inna lillah, kami ini semua milik Allah. Wa inna ilaihi raji'un, kita semua akan balik pada Allah. Terserahlah kepada Allah, urusan Allah. Allah nak ambil kita yang harta ke, nak ambil anak kita ke, nak ambil rumah kita ke, nak ambil nyawa kita ke, kita reda, kita terima. Sebab kita ni milik Allah. Sebab kita akan balik pada Allah. Kalau tak mati sekarang pun, kita akan mati pada masa akan datang. Harta yang kita ada sekarang ni pun, kalau tak hilang sekarang pun, besok kita mati, kita tinggalkan juga. Tak ada apa yang kita punya. Semua yang ada pada kita adalah milik Allah Ta'ala. Orang inilah namanya orang yang sabar. Tapi pada saat pertama dia, satu masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melalui di tepi seorang ibu yang sedang menangis meratap di perkuburan anaknya. Nabi pun datang, lalu belakangnya Nabi kata, makcik, sabarlah makcik, sabarlah. Maka ibu ini pun berkata, kau tak tahu apa yang aku rasa. Kau tak kena seperti mana aku kena. Jadi dia tak dapat terima kata-kata Nabi. Tapi dia tak tahu yang orang nasihat dia tu, yang di belakang dia, Rasulullah SAW. Kemudian, selepas Rasulullah pun berlalu, seorang sahabat datang. Makcik tahu tak tadi siapa yang menasihatkan makcik tu? Tak tahu. Itulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Terkejut makcik tu. Ya Allah, aku telah berkata kasar pada Nabi. Aku tak mendengarkan nasihatnya. Dia pun berlari, kejar pada Nabi. Dia kata, ya Rasulullah, aku terimalah nasihatmu untuk sabar. Nabi kata, as-sabru inda sadamatil ula. Sabar itu pada saat pertama dia tertimpa dengan musibah tersebut. Saat pertama. Maknanya saat pertama dia jatuh. Saat pertama dia sakit. Saat pertama dia terkena musibah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita terima, kita redha.
Sabar kita. Itulah namanya sabar. Bukan maknanya kita dah sakit dah lama, kita dah mengeluh, kita dah kata macam mana ni, aku sembahyang tak tinggal, kenapa aku sakit, aku buat ibadat, aku bersedekah, aku puasa, kenapa aku punya ekonomi jatuh, kenapa aku berniaga tak berjalan. Itu maknanya orang tu tidak sabar. Tapi dah lama, dia pun dah, okeylah tak apalah aku sabar. Tak, itu bukan orang yang sabar. Orang yang sabar pada saat pertama. Jadi sekarang ni kita, walaupun sudah berlalu beberapa tempoh masa yang lalu dengan penyakit ini, sabarlah ya. Mudah-mudahan mungkin kita tersilap dalam kata-kata kita, tindakan kita pada saat-saat pertama tu kita menghadapi ujian ini. Mungkin ialah kerana lidah kita, hati kita yang masih tak dapat terima. Kita minta ampun pada Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah kami ya Allah. Maafkanlah atas kelemahan diri kami. Kami tahu kami banyak dosa. Kami tahu kami banyak melakukan kesalahan. Kami tahu ibadat kami tak ada satu pun yang sempurna. Ya Allah, kami tahu Engkau turunkan ujian ini sebagai untuk membersihkan dosa-dosa kami. Ampunkanlah kami, bersihkanlah dosa kami. Kami mohon maaf kalau dalam ucapan-ucapan kami, tindak tanduk kami yang lalu, menjadikan kami dimurkai oleh-Mu, ya Allah. Maafkanlah kami, ya Allah. Kami mengaku kami hamba yang dhaif, kami bodoh, ya Allah. Kami jahil. Engkaulah yang maha mengetahui. Engkaulah yang maha kasih sayang. Engkaulah Tuhan yang maha pengampun. Maafkanlah kami. Ampunilah kami. Dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Allahumma amin. Ya Rabbal Alamin. Ya para jemaah yang dimuliakan Allah. Jadi begitulah dia. Dalam kita berdoa ni, kita yakin Allah tahu apa yang berlaku pada kita. Kita yakin Allah Ta'ala melihat apa yang berlaku pada kita. Maka kita doa tu ialah sebagai tanda penghambaan diri kepada Allah. Bukan sebagai untuk nak memaksa Allah, ataupun sebagai untuk nak mesti Allah tunaikan apa hajat kita. Apalagi pula kita nak supaya segera, sekarang, cepat, jangan lambat. Kalau gitu, maaf kata, kau sajalah jadi Tuhan. Ustaz, mana boleh kita jadi Tuhan? Kita hamba. Kalau kita hamba, kita bersifat dengan sifat hamba, kita terimalah apa ketentuan Allah. Sebab kita tahu, tidak berlaku sesuatu pun di muka bumi ini, melainkan semuanya dengan kehendak Allah. Qada dan qadar. Penyakit ini. Walaupun pada zahirnya penyakit. Bermacam-macam teori lah orang-orang buat yang kata daripada perbuatan orang, sengaja orang, kita tolak tepi. Tapi tak akan berlaku melainkan dengan izin Allah. Tak akan berlaku. Walaupun dengan perbuatan orang sekalipun, tak akan berlaku melainkan dengan izin Allah. Sebab tu di sini kita sebagai orang beriman, kita kena beriman pada rukun iman yang ke-6, bahawa qada dan qadar, yang baik dan yang buruk, semuanya datang daripada Allah. Kita terima. Sebab tu kita apabila terkena sesuatu musibah, sabarlah. Dan dengan itu juga apabila kita berdoa dengan letakkan diri kita, perhambaan diri pada Allah. Ya Allah, Engkau mengetahui apa yang berlaku pada kami saat ini, ya Allah. Engkau mengetahui apa yang kami hadapi. Engkau melihat segala-galanya, ya Allah. Kami tidak mampu menghadapi perkara ini, ya Allah. Kami lemah, kami dhaif, ya Allah. Kami serahkan diri kami, harta benda kami, keluarga kami, anak isteri kami, segala-galanya yang Kau telah beri pada kami serahkan kepadamu, ya Allah. Engkaulah yang sebaik-baik penjaga, Engkaulah sebaik-baik pemelihara, Engkaulah tempat kami mohon perlindungan, Engkaulah tempat kami bergantung, ya Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Begitulah kita berdoa pada Allah. Begitulah dia para muslimin rahimakumullah. Sebab itulah Allah Ta'ala sendiri menegur kepada kita dalam ayat Quran. Wamallahu bighafilin amma ta'amalun. Allah Ta'ala tidak lalai. Allah Ta'ala tidak alpa dengan apa yang kamu kerjakannya, apa yang kamu hadapi. Allah tahu segala-galanya. Alaihissallahu bikafin abdah. Apakah tidak Allah tu mencukupi kepada hambanya? Allah lebih mencukupi dari segala-galanya. Cuma kita ada dua perkara. Syariat dan hakikat. Syariat, kita jalan syariat. Apabila ada penyakit, kita berobat. Kita sakit, kita pergi jumpa doktor. Tetapi hakikatnya,
Bukan doktor yang mengubatkan kita. Bukan obat itu yang menyembuhkan kita. Tapi yang menyembuhkan kita ialah Allah Ta'ala. Tapi kedua-duanya jalan bersama. Syariat dan hakikat. Jaga kebersihan diri. Seperti mana dinasihatkan cuci tangan kita. Jangan kita bersentuhan dengan sesuatu yang tak perlu. Kalau kita sentuhan sesuatu di bas ke, di jalan raya ke, kita balik kita basuh tangan dengan sabun, dengan betul. Begitu juga kita kalau jumpa kawan-kawan, kita elakkan daripada bersentuhan. Ya. Jadi dengan itu kita dapat mengelakkan. Kita usaha sekadar yang termampu. Selebihnya, itu Allah Ta'ala. Kalau ada macam itu usaha pun, jatuh sakit juga, itu kehendak Allah. Kita reda. Tetapi kalau sekiranya kita usaha tu selamat kita. Bukan kerana usaha kita yang selamatkan kita, tapi kerana Allah yang selamatkan kita. Itulah iman kita. Iman kepada Allah Ta'ala, yakin kepada Allah Ta'ala. Jadi Nabi kita SAW menyambung lagi kata Siti Aisyah, sesiapa yang merahmat bagi orang mukmin, yang di mana dia duduk dalam rumah dia, dan dia sabar, dan dia mengharapkan pahala dari Allah. Memang musibah ini datang pada Allah. Dan ada ganjarannya, ada pahalanya bagi orang sabar. Nah kita harapkan Allah Ta'ala berikan kita ganjarannya. Dan dengan itu, musibah ini menjadi pahala dan ibadat pada kita. Pahala ibadat sabar ni, mungkin kita tak dapat dengan kita sembahyang, lekuk-lekuk dahi, dengan kita puasa, bibir kita kering, dengan kita pergi haji, mungkin tak dapat. Tetapi saat dapatnya, dengan kita menghadapi kesusahan, dan kita sabar. Subhanallah tuan-tuan. Ibadat di sisi Allah ni banyak. Ibadat yang paling mahal di sisi Allah adalah ibadat yang batin. Ustaz batin? Ya. Kalau kita Masya Allah rajin ibadat zahir, kita sembahyang, puasa, zakat, Masya Allah. Tapi kalau hati kita riak, ujuk megah, apa jadi? Ibadat kita tak ada nilai dah harga. Tapi kalau kita hanya terkena musibah, kita sembahyang, kita jaga, ibadat lain kita jaga. Tapi dengan terkena musibah, kita sabar, kita reda. Itulah merupakan darjat yang tinggi di sisi Allah. Innallaha ma'as sabirin. Allah beserta dengan orang yang sabar. Jadi begitulah tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Kita serahkan diri kita pada Allah. Jangan kita rasa bimbang takut. Memang semua orang ketakutan. Tak apalah. Kita berdoa pada Allah. Kita jaga diri kita, syariat kita jaga, kebersihan diri kita jaga. Selebih kita serah kepada Allah Ta'ala. Ya, jadi begitulah dia para jemaah sekalian. Apabila kita berdoa, kadang-kadang apabila kata Imam Ibn Atta'illah ni, kita punya doa itu ada di dalamnya kandungan seperti kita menuduh Allah. Seolah-olah macam Allah Ta'ala tidak tahu apa yang berlaku pada kita. Tetapi di sini, kepada orang-orang yang ma'rifat, apakah di sini berdoa itu lebih afdal ataupun tidak berdoa itu lebih afdal? Itu ada pembahasan para alim ulama. Kalau kita mengambil cerita bagaimana Nabi Allah Ibrahim AS, apabila dia dilontarkan oleh Raja Namrud api yang sangat hebat, yang besar sekali. Di mana api ini, dia punya kekuatan dia tu, bahang dia tu, beberapa ratus meter, bahkan 1-2 kilometer, sudah tak boleh nak dekat. Bahangnya kuat kerana kepanasannya besarnya api itu. Nabi Ibrahim AS dilontar oleh Raja Namrud. Dengan tiba-tiba datang Jibril AS. Ya Ibrahim, nak aku tolong kau? Kata Nabi Ibrahim, kalau daripada engkau ya Jibril, aku tak harapkan pertolongan. Ya Ibrahim, nak aku beritahu pada Allah? Tak payah, Allah Ta'ala mengetahui apa yang berlaku pada diriku. Tengok iman Nabi Ibrahim AS. Habis apa kata Nabi Ibrahim? Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Mencukupilah aku dengan Allah sebaik-baik tempat penyerahan diri. Wakil tu apa? Wakil tu mana? Tempat penyerahan. Macam kita wakilkan seorang qadhi untuk nikahkan anak kita. Mana kita menyerahkan kepada qadhi untuk menikahkan anak kita. Umpamanya. Jadi macam itulah. Jadi Nabi Ibrahim serah pada Allah. Kalau Allah nak aku mati, aku mati. Allah nak aku hidup, aku hidup. Kalau Allah nak aku terbakar, aku terbakar. Kalau Allah nak aku selamat, aku selamat. Serah pada Allah. Itu urusan Allah. Itu iman seorang Nabi Allah. Maka apa Allah Ta'ala kata pada api? Ya narukuni bardan wassalaman ala Ibrahim. Wahai api, jadilah engkau sejuk dan sejahtera atas Ibrahim. Masya Allah. Nabi Ibrahim AS masuk dalam api yang begitu besar sekali. Yang nak didekati pun tak boleh kerana kuatnya bahang dia. Tiba-tiba selepas 3 hari, ada riwayat kata 40 hari, Nabi Ibrahim keluar daripada api itu. Tak satu bulu rumahnya pun terbakar.
Subhanallah. Itu kehendak Allah. Perintah Allah. Api adalah hamba Allah. Zahirnya dia membakar. Dia menghancurkan siapa-siapa yang masuk dalam dia. Tetapi kalau dengan izin Allah. Kalau tidak izin Allah, dia pun tak boleh membakar. Buktinya, Nabi Ibrahim tak dibakar. Kenapa? Sebab Allah perintahkan api, jadilah engkau sejuk dan sejahtera kepada Ibrahim. Ya naru kuni bardan wassalaman ala Ibrahim. Begitulah juga virus, penyakit corona. Memang tugas dia itu membunuh, merosakkan, menyakitkan. Itu pun dengan izin Allah. Kalau Allah tak izinkan dia, dia tak boleh buat apa-apa juga. Tapi sebagaimana kita sebut tadi, syariat kita jalan. Tetapi hakikatnya kita serah pada Allah. Jadi Nabi Ibrahim AS, iman dia tu iman Masya Allah. Darjat ma'rifatnya tinggi. Ialah seorang Nabi kan. Tapi bagi manusia ni ada berperingkat-peringkat. Ada peringkat darjat ma'rifatnya tinggi. Ada peringkatnya biasa-biasa saja. Jadi bagi kita orang yang biasa ni, orang awam, kita pun menangislah berdoa pada Allah ajar kita. Tapi ingat, bukan kita mengatakan Allah tak tahu. Tahu. Bukan kita katakan Allah Ta'ala tak nampak kita. Nampak. Ya Allah, kalau kau tahu tolong aku gini, nanti aku jadi macam ni. Ya Allah, tolong kalau kau tak buat aku macam ni, nanti aku jadi susah. Kau ni nak mengajak Allah ke? Allah tahu lebih pada engkau. Dia yang jadikan kau. Dan dia lebih tahu apa yang kau perlukan. Allah telah beri pada kita keperluan kita tanpa kita minta kepada dia. Sewaktu kita dalam perut ibu, kita akan dilahirkan oleh ibu kita. Bagaimana kalau kita dilahirkan dengan keadaan kita tak mempunyai anggota yang sempurna? Kan susah. Allah bagi kita mata untuk melihat. Allah bagi kita tangan untuk kita memegang sesuatu. Allah bagi kita kaki untuk kita berjalan. Allah bagi kita jantung, perut, seluruh tubuh badan kita. Komplit. Kenapa? Sebab kalau satu yang kurang, akan menjadi cacatlah kita. Tetapi Allah sudah komplitkan. Soalannya, adakah pernah kita dalam perut ibu kita minta, Ya Allah, berikan aku mata. Ya Allah, berikan aku kaki. Berikan aku... Tak ada. Tak ada satu orang pun yang minta. Sebab kita pun belum ada. Kita roh pun belum ditiup lagi. Tetapi Allah komplitkan. Allah beri pada kita sekalian keperluan kita tanpa kita memintanya. Ini kan pula kita pula sudah ada dah wujud. Ini kan pula memang kita memerlukan bantuan Allah. Allah tahu. Tetapi kita kena ada adab. Kita doa sebagai perhambaan diri pada Allah tanpa merasakan yang Allah Ta'ala tak mengetahui apa hal kita. Kalau sekiranya macam ini berlaku, nanti aku jadi macam ini. Kalau ini nanti company aku bankrupt, nanti aku jadi susah. Nanti kalau sekiranya aku sakit ni, aku tak boleh sembahyang, aku tak boleh buat ibadat yang Allah tahu semuanya. Cuma kita berdoa tu sebagai perhambaan diri kepada Allah. Tidak lebih daripada itu. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Begitulah kata hikmah Al-Imam bin Athaillah, rangkapan yang pertamanya. Rangkapan keduanya, wa talabuka lahu ghaibatun anhu minka. Dan mintamu kepada Allah. Minta kepada Allah supaya mendekatkan diri kamu kepadanya, berarti engkau masih merasa jauh daripadanya. Sebenarnya Allah Ta'ala tu dekat pada kita. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Apa kata Allah? Bahkan kami, Allah, lebih dekat kepada manusia itu. Lebih dekat daripada urat lehernya. Apa tu maksudnya urat leher ni? Maksud urat leher tu ialah nyawa kita. Sebab kalau kita sembelih haiwan, kita wajib memutuskan dua urat. Urat leher tu maknanya pernafasan kita dan urat darah. Dua ini wajib dipotong waktu kita sembelih. Dan dua itu berada di kerongkong kita. Sebab tu ayam ke, kambing ke, lembu kita potong kat kerongkong dia. Dengan itu terputuslah urat nafas dia dan urat darahnya. Dan dengan itu matilah dia. Jadi Allah nak gambarkan kepada kita, Allah lebih dekat kepada kita daripada nyawa kita. Macam mana lebih dekat pada kita daripada nyawa kita? Nak gambarkan hampirnya Allah. Tersangat hampirnya Allah pada kita. Ustaz, kita ni, Ya Allah, dekatkanlah diri hamba daripadamu. Sebenarnya Allah dah dekat pada kita. Cuma rohani kita lah yang sebenarnya jauh daripada Allah.
Itulah hati kita, rohani kita. Bila kita berhadapan dengan Allah, maaf. Allahu Akbar, kita solat. Kita kata apa? Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard. Aku hadapkan wajahku kepada yang menjadikan langit dan bumi. Menghadap pada siapa? Menghadap pada Allah. Tapi rupanya zahir kita, hati kita ingat kat rumah, hati kita ingat tempat kerja, hati kita ingat fikir nak buat kerja apa pula lepas ni, ini apa ni ada appointment. Masya Allah. Zahir kita saja, kulit kita saja, jasmani kita saja menghadap Allah. Tapi hati kita tidak menghadap Allah. Kenapa? Kerana hati kita jauh daripada Allah. Hakikatnya itulah dia. Kita nampak, orang tu semayang, rajin, khusyuk. Tapi maaflah, ini berlaku pada ramai. Bahkan kita semua tak terlepas. Ya Allah, ampunkanlah kami. Kami mengaku amalan kami tak ada yang sempurna. Bahkan ibadat kami tak ada yang melakukan dengan sebaik-baiknya. Kami tahu solat kami penuh dengan kelalaian. Ya Allah, kami mohon ampun, Ya Allah. Jadikanlah solat kami khusyuk padamu, Ya Allah. Jadikanlah amalan kami ikhlas padamu, Ya Allah. Ya Allah, maafkanlah kelemahan kami dalam segala ibadat kami yang telah lalu. Sempurnakanlah ibadat kami yang akan datang ni, Ya Allah. Sebagai hamba yang kau ridai. Dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Allahumma amin, Ya Rabbal Alamin. Kita mintalah kepada Allah Ta'ala atas kelemahan kita dan kebodohan kita. Jadi dengan sebab itulah di sini, berkata Imam Ibn Athaillah, kamu minta supaya Allah mendekatkan diri padamu, itu menunjukkan kamulah sebenarnya yang jauh daripada Allah Ta'ala. Dan permintaanmu untuk selain Allah, ini kita betulkan sikit, yang siapa yang ada bukunya, betulkan ya. Dan permintaanmu kepada Allah, itu kita betulkan. Permintaanmu untuk selain Allah, untuk mencapai kedudukan maupun kedudukan di dunia atau di akhirat, membuktikan tiada malunya kamu kepada Allah. Inilah dia tuan-tuan. Kita punya ibadat, ketaatan, amalan, kita buat untuk apa? Untuk Allah. Itulah yang sewajarnya, bahkan sewajibnya. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Tidaklah mereka itu disuruh untuk beribadat pada Allah, melainkan dalam keadaan ikhlas kepada Allah. Semata-mata kerana Allah. Tak ada tujuan lain. Tapi ada juga orang yang buat amal ibadat kerana dunia. Ustaz, macam mana kerana dunia? Masa dia susah ni, dia ibadat. Wah, rajinlah semayang, rajinlah berdoa, rajinlah baca Quran. Tapi bila dah senang, dah dapat hajat dia, sudah. Dia tak ada lagi buat ibadatnya. Bahkan ibadat pun compang-camping saja. Tahajud, jangan cakap tahajud, terkejut aja. Subuh pun kadang-kadang, terlepas waktu. Maaf. Inilah yang berlaku. Jadi orang ni ibadatnya, ibadat kerana apa? Kerana Allah atau kerana dunia? Jadi kalau ibadat kerana Allah, Allah senantiasa wujud. Tidak ada penghabisan Allah. Baqa, kekal selamanya. Allah berada di waktu kita senang, Allah berada waktu kita susah, Allah berada dengan tanpa ada batasan. Kerana dialah yang Tuhan yang menjadikan segalanya. Tapi kita lupa, kita hanya ibadat ataupun tekun ibadat kita, tekun bacaan Quran kita, tekun berzikir beramal waktu dalam susah. Jadi kita pastikan, mudah-mudahan Allah Ta'ala cabut kesusahan kita sekarang ini, diangkatkan semua penyakit-penyakit, tapi istiqamah kita. Istiqamah tu mungkinlah berbeza sedikit. Kalau sekiranya dalam waktu sekarang kita susah, banyak pula semayang tahajud panjang, Alhamdulillah. Baca Quran pun panjang, Alhamdulillah. Tetapi jangan lupa, lepas pada kesusahan ini, kita teruskan tahajud kita, walaupun dengan 2 rakaat. Teruskan bacaan Quran, walaupun dengan 1-2 muka surat. Ini juga berlaku kalau sekiranya orang nak mengejarkan akhirat. Ustaz, orang beramal pun akhirat pun macam tu juga. Orang yang tak malu pada Allah. Salah ke? Dari segi manusia orang biasa awam, tak salah. Dia beramal nak dapat syurga, nak dapat bidadari, nak dapat pahala. Itu tak salah dari segi orang awam. Tapi di sisi orang yang muqarrabin, orang yang dekat pada Allah, ma'rifatnya pada Allah,
Itu satu kesalahan. Sebab tu pepatah dalam ilmu tasawuf mengatakan hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Hasanat, perkara yang baik, pahala bagi orang-orang abrar. Orang abrar tu orang yang buat baik, yang orang awam. Dia buat semayang, pahala ni. Dia buat zikir, dia pahala ni. Ini bagus ni. Untuk apa? Ini dapat pahala, ni dapat syurga, ni dapat bidadari. Alhamdulillah, bagus. Tapi itu dikira sayyiatul muqarrabin. Masih lagi salah, berdosa bagi orang muqarrabin. Orang muqarrabin itu siapa? Orang yang dekat pada Allah, orang yang marifat pada Allah. Kenapa Ustaz? Salah ke? Tak salah dari segi zahirnya. Tapi orang muqarrabin itu mengatakan bahawa amal kamu tu masih amal budak-budak. Budak-budak. Budak-budak ni macam mana tuan-tuan? Kau semayang, bapak bagi coklat ni. Dia pun rajin semayang. Hari ni bapak tak ada upah, malalah semayang. Nampak? Jadi dia tu bekerja kerana dapat upah. Kalau tak ada upah, dia tak buat. Jadi namanya budak-budak. Atau dinamakan juga seperti ahli peniaga. Orang niaga, dia nak untung. Tak ada untung, sudahlah, apa nak meniaga. Itulah ibadat yang tidak tulus ikhlas kepada Allah. Walaupun dari segi syariat, tidaklah menyalahkan. Tapi sisi muqarrabin, itu masih lagi satu kesilapan dan kesalahan. Jadi, ikhlaskan hati kita. Bukan ibadat kita kerana nakkan sesuatu dunia, ataukah kelebihan harta. Ini bagus ni, baca ni murah rezeki. Ni baca ni bagus ni, kita meniaga laris kita. Kita bagus ni, nanti orang tengok aku, orang suka aku. Tidak. Dan bukan juga untuk akhirat. Untuk akhirat, aku buat ni dapat pahala, aku buat. Tidak, aku buat ni kerana Allah Ta'ala. Memang pahala tu ada. Bagus ni fadilat. Tapi kita buatnya kerana Allah Ta'ala. Itulah yang dituntut oleh agama kita. Wa talabuka min ghairihi liwujudi bu'dika anhu. Dan permintaan seorang hamba kepada Allah dan permintaanmu kepada sesuatu selain dari Allah menunjukkan jauhnya kamu daripada Allah. Permintaan kita kepada sesuatu selain Allah menunjukkan jauhnya kita daripada Allah. Kita ada hajat. Kita ada keperluan. Kita terus fikir, orang ni boleh tolong aku. Ni doktor boleh tolong aku. Ini kawan aku boleh tolong aku. Kita lupa yang sebenarnya yang boleh menolong kita hanyalah Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sahaja yang boleh tolong kita. Tetapi oleh kerana kelemahan iman kita, tertutup mata hati kita. Di tengah malam anak kita sakit. Terus kita rasa gelisah. Mana klinik buka malam ni? Mana hospital buka malam ni? Kita terus ingat kepada usaha zahir. Tapi kita lupa. Yang memberi sakit itu Allah. Yang menyembuhkan sakit pun Allah. Jadi kalau orang yang seperti ini, hatinya terus melulu kepada dunia, kepada material, kepada zahir, maka inilah menunjukkan hati kita masih jauh daripada Allah. Itulah nak dipahamkan oleh Imam Ibn Atta'illah. Jadi kita muhasabah diri kita. Dalam keadaan kita gelisah, susah dengan masalah penyakit ini semua, kita jangan lupa kita berdoa dan tadarruk kepada Allah. Merendahkan diri pada Allah. Memohon ampun dari Allah. Dan barulah kita tahu, dialah saja yang dapat menyembuhkan dan menyelamatkan kita. Kalau apa yang Allah Ta'ala kendaki, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Urusan Allah tu apabila nak lakukan sesuatu hanya kata kun, jadi. Jadilah segalanya. Tak ada susah. Allah boleh hilangkan penyakit ini sekelip mata, hilang habis. Itu semua kuasa Allah. Tetapi Allah Ta'ala nak melihat siapa dari hamba-hamba dia yang bermukmin, yang benar-benar mukmin ataupun yang pura-pura mukmin. Yang tak mukmin tu kita tak perlu cakap lah. Ini antara orang-orang yang beriman ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, dalam apapun keadaan, pertama sekali kita rujuk kepada Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami rujuk kepadamu, ya Allah. Kami mengaku kesalahan kami, kesilapan kami. Kami mengaku selama ini kami lalai daripada mengasihimu. Kami tahu amalan kami tak ada yang betul, ya Allah. Urusan dunia kami pun banyak bercampur dengan benda yang kau tak redai.
Kami tahu kami tidak menunaikan kewajipan kami sebagai seorang suami untuk membimbing isteri kami. Kami tahu kami tidak menjadi seorang ayah untuk mendidik anak-anak kami. Kami tahu kami tidak menjadi seorang masyarakat yang betul, yang tidak ada simpati kepada sekalian kaum muslimin dan muslimat dan juga yang kaum yang lain. Ya Allah, maafkanlah kami, Ya Allah. Ya Allah, bersihkanlah hati kami daripada sekalian syirik dan noda dan sekian dosa, Ya Allah. Betulkan hati kami dan jadikanlah hati kami taat padamu dan jadikan hati kami dapat muraqabah dan musyahadah padamu, Ya Allah. Pimpinlah kami, Ya Allah. Janganlah kau biarkan kami tertipu dengan diri kami, tertipu dengan dunia kami. Janganlah kau biarkan kami tertipu dengan penyakit virus ini, Ya Allah. Janganlah kau biarkan kami tertipu dengan hidupnya sementara ini, Ya Allah. Ya Allah, kalau kau tak tolong kami, siapa lagi akan tolong kami, Ya Allah. Maafkanlah kami, Ya Allah. Ampunkanlah kami, ampunkanlah ibu bapa kami, ampunkanlah datuk nenek moyang kami, ampunkanlah sekalian makcik pakcik kami, adik-beradik kami, ipar duai kami, anak cucu kami, sahabat-sahabat kami, murid-murid kami, dan sekalian mereka yang mengikuti program ini, dan sekalian kaum muslimin dan muslimat yang hidup dan yang mati. Ampunkanlah kami, Ya Allah. Allahumma aslih ummata Muhammad, Allahumma farrij ummata Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma ighfir ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kau perbaikilah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kau lepaskanlah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari segala kesempitan. Ya Allah, kau rahmatkanlah umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kau ampunkanlah umat Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya amanal khaifin, aminna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin, sallimna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin, najjina mimma nakhaf. Ya Allah, ya Tuhan yang mengamankan orang yang takut, amankanlah kami dari apa yang kami takuti. Ya Allah, ya Tuhan yang mengamankan orang yang takut, selamatkanlah kami dari apa yang kami takuti. Ya Allah yang mengamankan orang yang takut, lepaskanlah, selamatkanlah kami daripada apa yang kami takuti. Ya Allah, Engkau mengetahui apa yang terkena pada kami pada saat ini, musibah yang melanda daripada penyakit yang menular. Engkaulah yang berkuasa untuk menghapuskannya. Kami tak ada daya nak upaya, Ya Allah. Kami mohon dengan belas kasihan-Mu. Kami mohon dengan rahmat-Mu. Kami mohon dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angkatkanlah penyakit ini daripada kami, daripada diri kami, daripada anak isteri kami, keluarga kami, daripada masyarakat kami, daripada negara kami, Singapura, Malaysia, Indonesia, Thailand, Brunei, dan mana-mana umat Islam berada. Dan juga daripada sekalian umat manusia seluruhnya, Ya Allah. Ya Allah, Kau lebih mengetahui apa yang berlaku pada kami. Kami tak ada daya dan upaya, Ya Allah, melainkan hanya menyerah diri kami padamu. Maafkanlah kami atas segala dosa-dosa kami, Ya Allah. Terimalah kuliah kami ini pada malam ini, dan jadikanlah dia satu ilmu yang manfaat untuk kami jadikan bekalan dalam hidup kami ini, dan menjadikan diri kami sebagai seorang mukmin yang benar, yang Kau redha, Ya Allah. Terimalah doa kami, dan izinkanlah kami bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapat barakah dan syafaat Nabi kami, Ya Allah. Kami rindu pada Nabi kami, Ya Allah. Kami sayang Nabi kami, Ya Allah. Sampaikanlah salam kami kepada Nabi kami, Ya Allah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Habibullah. Ya Allah, terimalah doa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya para jemaah sekalian, itulah kuliah kita pada malam ini, dan kita berhentilah pada penyambungannya insya-Allah untuk pada pengajian kita yang akan datang. Wallahu a'lam. Dan saya minta maaf banyak kalau dalam penyampaian saya ada tersilap kata, terkasar bahasa, tersinggung perasaan. Mana yang benar semua itu datang daripada Allah, yang salah silap pada kelemahan saya sendiri. Maka dengan itu ikutilah program kita live streaming ini yang kita akan adakan setiap hari Khamis malam Jumaat, seperti yang kita adakan sekarang ini, yang dipancarkan oleh Masjid Al-Istighfar Pasir Ris. Mereka yang baru mengikuti pun, kalau nak ikut sama pun boleh. Kitab yang kita gunakan ialah kitab Hikam. Kitab Hikam ni adalah kitab yang sudah tidak asing lagi. Boleh kita dapatkan di kutub-kutub khana kita di Singapura.
Dan juga kalau mereka yang sudi mengikuti program yang saya sampaikan, seperti mana dalam semua program-program mingguan saya di mana-mana masjid, akan saya teruskan juga melalui live streaming ini. Jadi para jemaah yang mengikuti pengajian saya di Masjid Hasanah Teban Garden pada Senin malam Selasa lepas Isyak, di Masjid Qasim dan lepas hari Selasa malam Rabu iaitu lepas Isyak, dan Masjid Maidin hari Selasa malam Rabu iaitu lepas Maghrib, dan juga Masjid An-Nur di Marsiling iaitu hari Rabu malam Khamis lepas Isyak. Semua program itu akan kita teruskan seperti yang saya lakukan pada masa-masa kita tidak ada halangan di masjid, tetapi kita sekarang ini melakukannya melalui live streaming. Dan demikian juga kursus haji dan umrah yang kami adakan setiap hari Ahad melalui live streaming ini pada hari Ahad jam 10.30 pagi, iaitu di Masjid Al-Darul Makmur, tapi kita melalui live streaming melalui TM Fauzi Travel. Adapun yang lain-lain iaitu akan melalui FB masjid-masjid tersebut. Ya, Masjid Hasanah, Masjid An-Nur, Masjid Qasim, Masjid Maidin dan juga Masjid Istighfar. Sekian saja daripada saya untuk malam ini, maaf saja. Dengan itu saya akhiri, sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.